odi, odi mensen. Goeiedag, goeiemorgen, goedenavond. Ala sma san de a lontu, mi e bari odi, lespeki nanga grani. Disi na Gino Fian. Disi na Radio Goya Konfo. Disi na Facebook. Disi na YouTube. Disi na Obiaman Gino Fian. Mi e bari odi na nen fu Tata Obia fu Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyiman fu Tyiman, Kaba fu Kaba, Pove fu Pove. Mi blaka wan nenge e bari odi gi iniwan bigi sama san lontu. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gren, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama. Mensen, mi no ben de 2 weken geleden. 2 wiki mi no ben de. Wegens omstandigheden mi no ben de ini a kondre. Mi ben de buiten a kondre. Mi no ben de ini Amerika, mensen. Mi ben go yepi wan famiri en ala sani weki bun. En van hieruit mi e bari ala sma odi na Sranan, Coronie, Nickerie, Para, Brokopondo, boven Brokopondo, Sipaliwini, Guyaba. Ala sma mi e bari odi, Para, mi e bari odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Nanga den sma na Europa, Holland, Amsterdam, België, Lelystad, Zwolle. En den sma na Parijs, dape mi e bari wan bigi odi dape, nanga den sma na Engeland. Odi, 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 nanga den Curaçao sma. Den Sint Maarten sma, un alamala pe mi e bari odi, en ala sma san mi no bari odi, mi e bari un odi, en mi e feliciteer ala sma san ben abi verjaardag in de afgelopen dagen, en tide un podo, un teki a dei, en den sma san abi sikiwan na oso en na at'oso, mensen, un kon esi-esi baka na lontu lontu den lobisma fu unu. Den sma san tyari den lobiwan go na sabana, mi e condoleer un alamala en veel sterkte toe, mensen. Mensen, mi no ben de, maar ik ben terug. Obiaman Gino Fian. En mi wani taigi un ala sani waka switi switi nanga mi trip. En tide wi o taki abra, wan man aksi mi, wan heri aksi mi, hè, wan brada fu unu, opo te wan brada fu aksi mi fu taki abra wan konfo dati, even mensen, opo te moro leki faya. Ya, wan brada aksi mi abra fu taki abra na a Barinya konfo, anga a Seimermein, anga a Watrawenu. Mensen, fosi mi go doro, mi wani taigi un wan sani, hè, mensen, dati un mus sabi taki ini a grontapu san un de, a grontapu disi na wi grontapu, en na wi, leki libisama, meki kon konfo. Kon poti en so, mi o taigi un wan sani so. Un sabi dati wan konfo, wan no libisama, den sma e taki libisama, ma a wortu libisama pe a komopo? Wan konfo. Yu sabi toch, a buba disi, toch, a e kon, a e gwe. Ma wi srefi leki konfo, un no e gwe no wan presi. Un e tan tapu a grontapu disi. En daarom un mus sabi tu taki wi libisma no e dede srefsrefi, un no e dede srefsrefi. Un na fu tego. Daarom un mus sabi taki wi leki konfo, wi e libi fu tego en yu no mag frede te a buba e gwe. Yu no abi fu frede dati, yu no abi fu frede taki dede. Want a wortu dede no e bestaan, toch? A wortu dede na libisma tyari en kon, ma un leki konfo, un no sabi san na dede. Ma libisma poti en so ini un ede taki, hei, te yu o dede, ala sani kaba. Mensen, dati no de so. Ala sani no e kaba gi noiti. Yu de fu tego tapu na grontapu disi. Un ferstan a sani disi mi wani tyari go. En un tan tapu na pasi di san Nana Tata poti gi unu fu de, want saide, efu yu go bruya yusrefi san libisma poti gi ini yu ede, dan san o psa, mensen? Yu o bruya, yu o lasi, yu o de wan, kon taki, yu o bruya yusrefi taki yusrefi no sabi sortu sei waka. En daarom van de dag tide, sma de so taki den no sabi pe den mus go. Den no sabi efu mi mus go na a sei disi of a sei disi. Omdat saide, na san libisama poti na gi den koko. Mi no e neem den kwalijk, omdat saide, sonten sonten a de taki yu leki yorka no sabi, èn swaki kande, èn dan yu o waka san wan sama kon taigi yu. Ma san mi e taki dyaso, un mu sabi tak' in het algemeen, toch, leki libisma, yu mus sidon èn prakseri fa a waka, san e psa, fa ala sani de. Èn a no trobi suma e kon e taki, ma yu mus sabi go denki srefi èn poti ala sani ini bedi. Winsi wan sma kon taigi yu so, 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 leki fa mi e taki tide dyaso, yu mus go denki pikinso èn meki yu ede wroko èn taki nanga yusrefi, èn aksi yusrefi fa ala sani e go, fa ala sani de, efu na so a de, of efu a no so a de. Daarom mensen, san mi e taki dyaso toch, dati a grontapu disi, sma e taki a grontapu no prati nanga leti. Den e aksi srefi san den bedoel nanga dati. Bika a man dati abi 1000 wagi, a man dati abi 1 miljoen dala, a sma dati na niet eens nyan fu nyan tide. Ma a no so a de, a de helemaal tra fasi, na Nana Tata poti en so. Dan yu no kan go taki a Nana Tata no prati grontapu na fasi. Ala sani tapu a grontapu de fa a mus fu de. Ala sani san e pasa, e pasa fa a mus pasa. Wi leki yorka, leki konfo, no e bepaal san e pasa tapu a grontapu disi. Wi e teki san e waka kon miti unu, a dati e pasa. Mensen, dan mi o go tapu a program di srefi san mi taki mi o tyari kon tide. Ya, yu e yere sma e taki abra zeemeermin. Yu e yere man e taki abra watra wenu. Yu e yere taki den man e taki abra barinya. Mensen, ala den dri wortu, den dri nen disi, e berust tapu wan sani. Wan nen, a watra wenu. Efu un sabi taki wan watra, te yu yere mi e taki over zeemeermin, dan yu yere taki wan frow, dyesi, wan frow na afu libisma anga afu fisi. Ma a sani dati san den libisma e taki, na wan verhaal san wan libisma tyari kon meki sama denki na so. Sonten, sonten a so yu e si ini boskopu, toch, sma e kon taki ya, mi si so wan frow ini mi dren, a ben sidon a seikant, a ben kon na mi e weri. Maar son leisi den taki tu, mi e si wan frow na ini a watra, a e sidon tapu wan sidon, a e kon wan weri. Den e aksi srefi san, huh? So kon fu den. Dan baka yere, ya, a nen den man kon, dan den man kari a sani tu, watra, barinya. Ma a heri sani disi, mensen, mi o taigi wan sani. Na wan sani. Na wan watra wenu. Yu abi man, yu abi uma. A manengrewan, te yu si en, na wan barba a abi, wan owru barba. Èn a watra wenu, mensen, na wan watra fodu. Na wan fodu. A fodu disi e tan watra. A fodu disi toch, te a e kon verschijn tu sori ensrefi. Son leisi yu o si en leki wan frow na ini watra. O teki den o tyari go a watra. Èn son leisi te a kon a kan sori ensrefi lala lala. Èn te a e sori lala lala, yu leki libisma, yu leki konfo, yu o skreki fu si en. Sanede dati? Omdati a bigi, a konfo disi toch, a man weti so, weti so, weti so, toch. Èn tu, a tra sani fu en, yu si en ai, mensen, en ai redi leki faya. Te yu luku ini en ai, yu o bari, yu o dyompo, yu o lon, winsi pe yu de. Want moro furu o sori srefi ini a, e tyari go sori. Dan te yu miti nanga en, dan kande ini yu bos, ini a dren srefi, yu o lon. Bika a de so frede, toch, a fasi fa a de lala lala, a frede. Want ini yu heri sani, yu noiti si wan weti sneki helemaal weti, ai faya leki redi. Èn sonten, sonten a man wan, a man abi wan barba, dan te yu si en so, yu o frede, winsi a mi bo frede tu. Yu ferstan? Ma mensen, San mi o leg un uit dyaso. A no ala sma. Mensen tapu Facebook, odi odi, mi no man leisi un nen. Odi odi, ma mi o bari un nen dadelijk, anga lespeki anga grani, anga den sma tapu Radio Guya Konfo, anga tapu YouTube, un alamala pe yu de, Nesta, Venta Boys, alamala san mi no kari nen, maar odi odi. Mensen, san mi wani taigi un toch, mensen, about a Watra Wenu disi. Mensen tapu Facebook, Gerald, Carlo Pengel, odi odi. Mals Parijs, odi odi odi. Kenneth Riedewald, Roosje, Roosje, Lisa Prins, odi odi, un alamala. En Orlando, Baka Meiti Meli, fa fu da Fransei dape, odi odi, lespeki nanga grani, lespeki, lespeki. Ya mensen, un alamala pe lespeki tapu Radio Guya Konfo, en tapu Facebook san mi no kari un nen, anga tapu Radio Guya Konfo, anga YouTube mensen, odi odi, grani nanga lespeki, te na te na tata. Ya mensen, leki fa mi taki abra Watra Wenu disi, dan un mus sabi taki, te den man e taki zeemeermin, te den man e taki abra barinya, dan un mus sabi taki a na wan sani. Na wan sani. En dati san mi o taigi un tu. Na a fodu disi toch. Na a fodu disi no e bari tapu ala sama. Na a fodu disi a de so taki moro furu a pranasi den sama san e tan na liba sei, na liba sei, toch? Den wan, den sma na tapusei kon poti en so, den Brokopondo, Sipaliwini, toch mensen? Te ala sma na Nickerie so, anga ala den tra presi, pe liba de, toch? A no seri wan, toch mensen? A den sma dati, toch? Moro furu na Watra Wenu disi e bari den koko. Na a konfo disi toch mensen, a no wan gemakkelijk sortu konfo. A no wan gemakkelijk konfo san e kon dan o bari, o tapu wan libisama san o kon, dan o aksi taki yu mus prei gi en, yu mus dati. Nee, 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 nee. Na a fodu disi toch mensen, no e aksi den sani dati srefsrefi. Yu ferstan? Te na, luku no mensen, mi o taigi wan sani eerlijk. Te na Watra Wenu disi, toch? Bari tapu wan libisama, toch? Na libisma disi toch? Den sma ini a pranasi toch? A fu tyari na sma disi, fa leki e bika, na a fodu disi, a no wan gewoon fodu, den wan san kon taki den gron fodu, toch? Na disi na wan Watra Wenu. A abi sabi, a abi furu sabi. A abi furu sabi moro na a fodu san e waka tapu doti. A abi. A abi furu sabi. A koni. Nana tata gi en furu koni. A sabi a liba bunbun. En ala sani san de ini a liba a sabi. Dan mi o taigi un wan sani dyaso mensen. Na a Watra Wenu disi toch mensen. Na wan, kon mi taki, a wan gado. Yu ferstan san mi taki? A wan gado. Na a Watra Wenu disi kan taigi iniwan sani fu na bere, na pranasi, ala sani a kan taigi. Yu sabi san ede? A abi wan wakaman nanga en san sama no sabi. A abi wan wakaman nanga en. So, warti bun. A abi na watra a ingi. A watra ingi e waka nanga en. Sonten, sonten, na den tu disi den kon a soro. Want un sabi, ini sani de a liba e kon a soro, ini sani de a busi e kon a skrin. Na watra wenu disi anga ingi. Toch mensen. Dan sonten, sonten yu e si en, dan yu e si en nanga wan ingi. Sonten, sonten te yu de, dan yu e si tu. Dan yu e si a ingi, dan yu e si a man dati. Ma mi o taigi un wan sani tu, now anga abra watra wenu disi. Toch? Na a fodu disi toch, mensen, un ferstan bun. Na abi. Te yu bari tapu a asiboi, na abi noti fanowdu fu tapu a asiboi. No, no. Noti, noti. En a e kon, dan a e leri na asiboi, fa asiboi musu tyari ensrefi. Wan obiasama leki mi, toch, te a e kon tapu a watra wenu, dan misrefi, toch, na sreka fu a watra wenu fu poti en na a fasi. Na en go taigi asiboi, a no o taigi mi. A no o taigi mi a sreka. A o taigi asiboi fa san a musu du fu poti en na a fasi. San a san a musu du fu poti en leki fa a wani de. Bika na watra wenu disi toch, mensen, na a fodu disi. Fa mi taki en kba fesi, a no wan fodu san e waka doti. San de tapu doti. No, na liba. Te i kon tapu watra, mensen, fu wasi na odi, na bigi sama disi. Toch? Dan yu leki libisama, yu leki konfo poti en so, san e bari tapu yu koko, i no abi watra fanowdu fu en. No, no. I no abi fu meki no wan watra gi en. Na en o taigi i san yu abi fu du. Na en o taigi i taki, hei, tide mi gi opo a liba. Tide mi kon a liba. Mensen, te na fodu disi. Toch? En ik ga gemakkelijk a soro. Ma te i si a waka kon a soro, toch, mensen? Dan a abi wan sani fu du, dan a abi wan sani fu taki. En te a kon a soro, en e tan langa e go ala watra baka, bika a no man tan a soro tumsi langa. Un ferstan? Te i si a bari kon. Un yere bun. Te i si a bari kon. En e tan langa, no e tan niti isi 5 miniti a e gwe. Te i si a waka doro e kon taki taki a ini na mi de ya. A mi e bari tapu a koko disi. Dan a kaba. Dan i no o si en moro. Na en nanga en asiboi o taki. Na en nanga en asiboi o kruderi fa ala sani o waka. Dan te i si sama e taki den kisi watra wenu. A watra wenu e bari den koko. Dan mi o taigi wan sani. Bika na watra wenu. Toch, mensen. I te go fasi ba. Barinya nanga Seimamen. Den wortu dati no kari den dati moro. Na watra wenu. A sani na wan watra wenu. A den tu nen na sama poti so. Na watra wenu. Te i si sama e taki den kisi watra wenu. A watra wenu e bari en koko. Toch? Den luku bun. Wantu wan watra wenu te i bari tapu en asiboi. Yu abi wan mati te abi. Hei! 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 Abi wan mati, na mati dati mi no taigi unu bika o. Na mati dati a wan sani fu na watra wenu sabi. Dan mi no man taki na sani dati. Hei! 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 Mensen, mi o taigi wan sani. Te sama e taki dati den kisi watra wenu, luku bun. Taki a so lei, so lei si. Bika o. Sama sa si en, den wan kan taki fu en. Ma solanga yu no o si en, yu no man taki fu en. Èn te yu o taki fu en, yu no o taigi ala sama fu en. Bika yu srefi leki konfo frede fu taki, bika yu o denki sama o prakseri yu e law. Leki fa mi taki, te yu waka miti yu, yu lon, yu o lon kande. Dan te yu taki anga wan sama san abi sabi, dan o saigi yu leki fa mi sabi, yu abi sabi fu en. Dan mi o taigi yu taki no, yu waka miti en. Yu abi fu waka miti en. Mensen, wan watra wenu, a no wan gemakkelijk konfo dape. A no wan konfo san yu sa e bari koko. In plei, bika te yu sabi ya, te yu sabi a e waka kon na yu, a de na yu, yu abi fu piki na famiri. Bika a man disi, a konfo disi, a wan pranasi konfo. Un ferstan? A wan pranasi konfo. A no taki taki yu o abi wan, tu, dri ini wan pranasi, yu abi wan nomo, hinki wan nomo. Hinki wan nomo yu abi. Èn te yu, dan den sama ini a pranasi sabi fa den waka miti en. A no den o sabi. Na o taigi na asiboi fa den waka miti en, fa pe den anga pe den abi fu go. Fu go tere en. Nanga na asiboi fu en. Na asiboi waka tyari en taki, a so na pe mi go, a so na liba disi, a so na kultu disi, a so na presi disi, yu abi fu tyari mi go. Wi abi fu waka go dape. Te den mi e taki, te mi o taki wan sani dati, mi o taigi un disi baka, wan watra wenu no abi watra fanowdu, no abi no wan sreka fanowdu. Noti noti. A no abi di, a no abi disi. Wan watra wenu, na liba e dyompo. Na tyubun tyubun. Un ferstan? Te un yere taki sama e taki den e kisi baringi. Of baringi e bala den koko. Yu mu aksi yusrefi taki, ai, pe a marki de? Pe a marki de fu a watra wenu? Bika te yu e taki baringi, yu e taki watra wenu. Te yu mu aksi den pe a marki de fu a watra wenu. Te den no man sori den, yu kan taigi en taki, yu kan taigi en krinki wan ati taki yu e lei lei. Yu kan hiri wan watra wenu, hei asiboi abi wan marki. Hei asiboi abi wan marki fu a watra wenu. Meestal san mi e taki dya so, a no libisama gi mi sabi, ma na a Tata gi mi sabi. Dan efu mi taki lei tide, san mi e taki tide, dan sama kan piki mi. Kan taigi mi fa den sabi en. Kan meki lanti sabi fa den sabi en, leki fa mi sa taki so ya. Efu a no de so ya, den kan piki. Want a no gafa mi e gafa gi misrefi, ma mi e gafa gi a obia fu mi nanga Nana Tata. Bika na en gi mi a mofo fu taki. Na en gi mi taki ala sani, meki mi taki a di mi e gafa gi en. A no gi libisama. No, no. A no gi yorka. Ma a gi konfo. Anga Nana Tata. Daarom mi o taigi un wan sani. Te yu si a watra wenu disi go a taki a wasi, dan yu teke a, teke en tobo, dan go a liba. Dan a poti yu na liba. Dan yu wasi. Dan yu wasi. Dan yu aksi yusrefi san e psa ya. Sonten sonten, dyompo kon a liba, sonten sonten. Na watra wenu, na a sama disi e tan omeni de a liba. Ne en kon a soro. Bika na watra wenu disi e tyari en gwe, tyari a asiboi gwe. A te a saka dyaso, dan te yu si a opo baka, opo te a watra sei baka, dan yusrefi e waka kon a oso baka. Dati a watra wenu. Un ferstan? Dan sonten sonten te sma taki den kisi watra wenu. A watra wenu e kisi den. Te den sama e tyari den go a liba, den sama sabi taki te disi dyompo go a liba, en no o kon moro. Dan sonten sonten den sma e frede, den wani hori en. Ma mi o taigi unu trutru, trutru. Te un sabi wan sama abi wan watra wenu, te a go a liba, un libi en. Meki a go a liba go dyompo. Un no dede, un no prakseri un dede, no, no. Na libisama disi no dede srefsrefi. Un kan go a oso. Un kan go a oso, bika un waka, ensrefi un waka kon a oso, baka dri dei of fo dei, unsrefi un waka kon a oso. Un ferstan? Ma te yu no abi a sabi dati, no go frenti, no go a frontu, no go du. No go taigi sama na watra wenu e bata fa sama e go du sani so uman gi en. No go. No go, no go, no go. Yu mu abi sabi. Yu mu abi bunbun sabi. A na san sama disi, a sama san e kisi a watra wenu disi. San watra wenu e bata tapu a sama srefi o taki fa anga fa. San mu sa, san mu sa. Ma yu mu abi na sabi tu. Yu mu de a bangi na fa, yu no go prei. Yu no go meki, yu no go suku. Èn mensen, mi o taigi un, no suku fu watra wenu. Un no go suku fu en srefsrefi. Winsi fa, winsi fa, no go suku fu en. Èn sonten, sonten mi o tyari wan tori gi yu, kan waka tu. Sonten, sonten yu abi, kon poti en na fa, yu abi bakru san kan prei gi watra wenu. San kan kon taigi sani taki so mus du, so mus du, ma yu kan kisi a bakru na yu fasi. Winsi a wan bakru wani prei fu en. Yu leki obiaman o kisi en. Wi kan no man prei yu leki sabiman. Ma un man kisi den sama san no sidon a bangi. Dan yu e go du sani, denki yu e du gi watra wenu, ma yu no e du noti gi watra wenu. A gi bakru yu e du. Daarom mi e taigi unu, un de voorzichtig nanga den sortu sma san e kari den obiasama, anga den bakru san wani prei gi den konfo. A no te yu si wan sani na so a de. A no te yu yere wan sani na so a de. Wantu mi o taigi unu, te na watra wenu disi e waka miti yu, toch, yu o si en. Sonten, sonten leti a yu fesi bedi. Sonten, sonten o teki yu, a o tyari go a liba. Sonten, sonten o tyari go a bigi liba tu. Èn sonten, sonten te a tyari go, e suku go a ondro tu. Dan te yu wiki, te yu wiki, te yu wiki, te yu wiki, heri skinati. Den taki te yu kisi srefi yu no e dren. Te yu wiki uit a dren, yu heri skinati. A heri bedi fu yu nati. Bika yu kmopo a liba. Bika te yu teki go, na trutru sani e pasa. A no taki taki yu no de ape. Ni yu yorka de ape. Na skin no de ape, ma yu yorka de ape. Te yu waka, yu waka kon baka, nati helemaal. Te yu de ini bedi, te yu wiki te mamanten, of te o te fa yu de, a heri bedi fu yu de nanga watra. Heri skin e sweti. Heri skin nati. Na so. Dino, dino, san mi e taigi unu taki sama, un no go suku konfo san yu no abi. No go. Yu no abi fu sabi furu abra ala konfo. Efu yu kan sabi tyuso pito pito. Ma san yu bari yu koko, dati yu mus sabi. Efu yu abi feifi apuku of feifi kromanti, a den feifi bakru anga feifi kromanti wan yu mus sabi san na den pe den kmopo. Yu ferstan? Ma efu yu no e kisi a dumakama, no go suku fu en. Winsi yu yere a dei na bere, no go suku fu en. Efu yu yere wan kabra, no go suku fu en. Libi en. Te a yuru doro, dan a o waka miti yu. Te a yuru doro, na sama san a mus go o go. Ma te a no kai yu, mensen, a no kai yu, a no trobi san yu go du. Yu kan go prei, omeni prei yu kan go prei. Yu kan go dyompo, omeni dyompo yu wani dyompo. Yu kan wasi omeni watra san yu wani wasi, mensen. Efu a no fu yu, a no fu yu. Un ferstan? Efu a no fu yu, a no fu yu. Efu a kai yu, o kai yu. Efu a no kai yu, a no kai yu. Winsi san yu du. Winsi omeni kaw yu kiri. Winsi omeni steki yu poti a sani gi ala so sani. Winsi omeni bakru yu go teki, no kisi a konfo dati san yu no man abi. Daarom mensen, mi o taigi wan sani. Yu si a tori disi fu a watra wenu. Wan lo sma tyari lo bro, bruya, bruya, mindri wan alamala. Mindri mi srefi san mi no ben sabi. Mi yere ala den nen disi. Ma a nen disi a wan nen nomo de nomo. Na watra wenu. Èn mi o taigi unu wan sani tu be o, a tyibu san mi o taki. A no bika watra wenu disi weti weti te a weti, dan yu weri weti gi en. Hei, hei, mati. Na watra wenu disi fa yu de so. Mi o taigi tu. Hei. Te yu dyompo a liba, te yu asi boi dyompo a liba so, te so tanga so, si asi boi fu dyompo a liba. Hei! Mensen, un mus sabi. Un mus sabi. A no trobi sortu krosi a weri, fa a weri krosi, a no weri krosi, a dyompo a liba. Un ferstan a sani disi. Bika son sma prakseri leki fa a weti a so mu weri weti, no, no. Srefsrefi. A san a abi na e si e dyompo a den so fa a de, efu a go anga wan koto, efu a go anga wan syatu bruku, efu a go anga wan pangi, wan baduk, a so e dyompo a liba, te a konfo kon teki en, a leki fa a de a dya, a so a konfo e tyari en gwe. A no trobi fa. Na a konfo disi no e aksi taki poti so, poti so gi mi. No, no. Na a konfo disi mi o taigi wan sani, na a konfo disi no e dringi no wan sani. Na a konfo no abi dringi. Na a konfo no abi switi. Leki fa a de fu en. A no abi pupu fanowdu, kon mi poti en so. A no abi. A no abi no wan sani fanowdu fu en asiboi. Bika ala sani san a abi, a abi kaba. A e feni a liba. A e feni a liba. A no e aksi a asiboi fu en weri noti noti. Ma san a e leri na asiboi, na en nanga asiboi wawan sabi. Sama e prakseri taki so, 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 no. Leki na a wan, a manu wan fu en, anga barba, bika mi o taigi wan sani. Na a watra wenu, toch? A wan howru, howru, howru konfo. Sama e taki, i sabi a sei, ma mi e taki wan yongu meisje. No, no. Na a watra wenu, na falsi. San yu e si dape a falsi. Te yu yere sma taki, ya mi si so wan. Na falsi, na falsi. Na kori, wan konfo, wan bakru e kori na a tori dati. Bika, o mensen, mi o taigi u, bika den watra wenu san de tapu grontapu disi a howru, howru, howru sani. Howru, howru sani, mensen. Howru. A gaani sama. A gaani konfo. Gaani, gaani, gaani sabi. Na tata poti den pe dape de. Dan mi o taigi un sani. Te i si san na watra, a fesi liba. A e kan wiri, a prei kan wiri, mensen. Bika a watra wenu no e kan wiri. Na watra wenu no e tyari a liba, dan a e kan wiri. Te yu o miti en, en o kon teki tyari yu gwe. En o teki pei san a wani sori. O no kon sidon a liba, fesi liba, dan o kan wiri gi, dan o meki luku en. No, te a e waka miti, a e waka miti, kon taki anga yu. A no e kon prei prei, a no e kon sori, kon meki modo. No, no. Te a e waka kon miti en, na direct, bum! Efu yu lon. Mensen, efu yu lon, yu lon. Ma yu no. Yu o waka, o waka kon miti baka. O waka miti yu baka. Dan o taki anga en. O prei taki pikin o, san yu e lon gi mi? Yu ferstan? Dan yere, dan mi o gi wan tori tu. Tan so den srefi lala tu. Dan yu lon. Dan tra leisi dan o kon. Dan o tyari, no, o kon teki, dan o tyari go a fesikanti, watrakanti. Dan yu o si en leki wan umasma, howru frow. Ofu wan manunenge. Dan o bigin taki anga en. Ma dan o sori tu taki luku a mi dape tu, i si, ferstan. Dan o sori a sneki. Taki a mi dape tu. Leki fa mi taki a fesi tu, mensen. Na watra wenu disi. Sama ben taki, sma, wan sneki tori na pranasi, sneki disi, den teri na sneki disi. Den teri a fodu disi. Ma mensen, mi o taigi wan sani. Na a fodu disi toch. No e moeilijk. No wan sama na ini a pranasi. Na a fodu disi no e tyari gudu kon gi yu, gi a pranasi. No, no. Na a fodu disi e tyari sabi kon ini a pranasi. E sori, e kon yepi te siki de. Ma no e tyari gudu. Sma no e go trowe. A no de no wan posu na ini no wan pranasi tu. A no e hanka na no wan posu na ini pranasi. No, no. Na a fodu disi, a watra banu kon mi poti en. A watra wenu disi. A liba wawan e tan, den e posu de a liba. Te a no de a liba, dan a de tapu en asi boi. Ma mi o taigi wan sani tu, san mi sabi. San mi sabi. A no leki fa tra konfo e hanka tapu en asi boi te eenmaal 24 uur. Na a watra wenu disi no e du dati. A watra wenu disi e go baka na en posu, na a watra liba. Dan sonten sonten dan a e kon tapu en na asi boi fu en. Dan a e taki, a e kuderi nanga asi boi fu en. Te a kaba, a e go a watra baka. A no e tan tapu en na asi boi. Leki fa tra konfo e tan. Teki posu, dan dape den tan. San mi taki dyaso, un ferstan bun san mi taki. Kromanti ya Apuku, te den mu pari den posu kon, dan den e tan hanka na tapu den asi boi fu tego. Te na a buba no de moro. Ma wan watra wenu no e du dati. Na leki na flambo yorka. Na sem fasi na flambo yorka e waka. A leki so a watra wenu disi e waka. A watra wenu disi saide a no e tan hanka na en asi boi. Bika efu a tan, a o dede. Bika a liba, no watra abi fanowdu. En na liba. Dan dape a e hanka. Efu yu luku bun, na watra ingi, na a sem fasi tu. A watra ingi e go kon, e go kon, e go kon. Ma a watra wenu disi, a no e waka kon go kon go ala ten, nono. Na te wan sani de san a mus meki a asi boi fu en sabi, dan a e waka kon. Ma a watra ingi e de ala ten. Ma a watra wenu no, a no dati. Na watra wenu disi, leki fa mi taki a fesi disi, abi bun, bun, bun sabi. Bun, bun, daarom, wan sama san abi wan watra wenu san e bani en koko. Yu mus luku bun na a sama disi. Sonten, sonten. Te a de a watra sei, a e firi switi. Sonten, sonten. Te a de a sora de wan heri, te a no de a watra, dan de wan heri tra sortu sama. Ma te a doro fesi wan watra, te mi e taki watra liba, a e kenki. Kenki na a fasi fa mi taki kenki. A no taki breiti. Toch mensen, a no breiti. A no e breiti. Yu no si en noiti na en fesi. Ma efu yu luku bun. Na a sama disi. Te yu bigin taki, te a de a liba sei, te a de a watra sei. Dan yu mus arki bun san yu taki. A dape. Dape te a de dape. Dan sabi yu e waka miti en. Dati na a kenki san yu o si ini en. Yu no o si en na en fesi, ma yu no e taki yu o si. Yu no e taki yu o si, yu no e taki en koko e lusu. Efu yu abi wan dyugudyugu ben sani, te a go a watra sei, a e sabi ala sani san a mus du. Te a mopo dape, ala sani san ben wan, san ben fuka en. Te a mopo a fesi a watra, te a kwaka kon, ala sani a e lusu. Mensen, san mi o taki dyaso, un mu arki bun. Furu watra wenu no de. No de. No, no. Leki fa mi taki, furu den no de o. Yu no abi 20, yu no abi 80, yu no abi 90, no man 100. Ya, ingri, ingri wan e waka de. Yu abi, a pranasi dati abi, a pranasi dati abi, disi abi. Ma no ala pranasi abi den man disi. No, a no ala pranasi abi watra wenu. Un sabi a tori disi, sabi a taki disi, un sabi disi. Un sabi. Bika sonten, sonten sama e denki taki, mi e kisi wan watra wenu. Ofu wan watra wenu e bari a koko. Sonten, sonten a denki srefi, bika watra wenu denki den srefisrefi. Un ferstan? Yu sabi san na a sani toch, mensen, moro. Yu sabi, luku, konfo a fu lafu. Konfo a fu de son leisi ernstig. Ma moro furu konfo na lafu. Èn un mus sabi tu taki yu abi kori, wan lo kori de. Bika yu abi bakru, sma o prakseri mi e gi bakru kori nen. Ma bakru lobi prei. A no pori nen mi e gi den. Ma lobi prei, èn lobi meki spotu. Dan den lobi du meki spotu ini den sani disi. E prei gi wan konfo. Fu dyo, sanede den du dati, mensen? Fu meki na obiasama of kon poti en so, den e si taki na obiasama san sidon na fesi na a siboi teki, na wan kruktuwan. Dan den o kon du dati. Dan den o prei a sani dati. Ma mi o taigi un wan sani. Te wan watra wenu e bari tapu wan libisama, na libisama, na a siboi wan kan waka miti yu. Èn taigi yu taki luku, mi si so, mi si so, mi si so. Dan te a waka miti yu, taigi yu leki obiasama, dan yu mus sabi taki, toch, fa yu e waka miti doro na watra wenu disi. Bika yu no prakseri dati yu o waka gewoon doro miti a watra wenu disi. No, no. Mensen, a grap yu e meki. A bigi, bigi spotu yu e meki. Taki yu o waka gewoon miti na watra wenu disi, mensen. Mensen, un taigi un eerlijk disi. Yu no o si en. Yu o prakseri yu wani si en, yu no o si en. Solanga yu waka na a pasi san na a siboi e taigi yu fu waka. Dan sonten, sonten, efu a wani sori ensrefi, dan a o sori ensrefi gi yu. Ma sonten so a no abi. A no taki dati a no e teri yu leki obiasama. No, a no dati. A no taki dati bika wan watra wenu no e bari a koko. No. A no taki a bigi fasi. No. Ma den sabi san a abi, a de trutru. Trutru anga ensrefi nanga yu asiboi. Taki, e luku bun nanga libisama. A dido dido. A no ala sama en asiboi e waka go taki, taki a si so. Of a na watra wenu disi taigi en soso. No. Bika watra wenu e bigin bari taki yu mus luku bun anga libisama. San mi anga yu taki, no taki. San mi wani yu taki, mi taki, ma yu mus waka so, yu mus waka so, yu mus waka so. Bika wan lo sama e luku fu na konfo disi. Bika kande ini a bere sama yere dati sowan konfo de, dan den waka go suku en. Trawan e prei gi en. Bika leki fa mi taki a fesi, na a sama disi, na a konfo disi, a no wan zomaar watra wenu. Wan dagu e stiki, a no wan zomaar wan. A no wan zomaar. Bika un sabi, dagu no e tan a watra. A boma e tan a watra. Ma a mama disi, a papa disi e tan a watra. Den sabi. Na sabi san a abi. Den sabi na sabi san na tata gi en. A no gemakkelijk, a no gewoon. Un no kari en wan obia, un no kari en wan tata, un no kari en wan gado. Un o libi en so taki wan watra wenu. Bika na tata sabi wawan san a gi en, a no en fu en. Te a miti a asiboi fu en, te a asiboi suma nen. San a nen fu a nana tata, san a nana tata gi en. Mensen. Te un waka, un waka so, un waka so, un waka so. Te un yere so, un yere so, un yere so. San un yere tide fu mi, fu na watra wenu disi. Mi no sabi efu sama, tra obiaman, tra sabiman of uma abi tori abra watra wenu. Ma disi na a tori san Nana Tata gi na obia fu mi tide fu taki fu a mama disi anga a papa disi. Te na watra wenu disi miti yu, asi boi. Na Kriyoro tongo taki. A no frekite, a be tongo. A be tongo. Un ferstan. Maar un mus sabi taki te na watra wenu disi e waka miti en asi boi. A seni en e waka. A tra mati fu en na Ingi fu go miti nanga a watra, nanga a sama disi, nanga a asi boi fu en. Dan na Ingi disi e go baka fu teri taki ei, so, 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 so. En e waka a fesi, na Ingi e waka a fesi. Dan baka dati dan i si e kon. Sonten sonten a e taki na en tongo, sonten sonten ma moro furu a e waka taki a Kriyoro tongo. Daarom mensen, un mus sabi taki sonten sonten, toch, te en mi o taigi unu na a Ingi fu en, toch, a wan kapten fu a liba. Na Ingi disi a wan kapten fu a liba. A de tu dati. Na en mati. Sonten sonten a de so tu taki son leisi yu e si den tu. Yu e si a man nanga wan uman. Of sonten sonten yu e si tu man den de a liba, den e gi tori. Mensen, disi na wan pisi tori san mi wani gi yu, taki te sama e taki wan watra wenu de na yu, toch, dan yu mus aksi yusrefi, toch, pe na a marki fu a watra wenu de na mi skin de. Dan yu mus aksi yusrefi, on ten mi si en, èn pe mi si en, èn fa mi si en, èn suma waka kon fosi. Un mus sabi den sani disi. No meki sama bruya yu ede, taigi yu law. Bika mi o taigi wan sani. Na watra wenu disi no e meki spotu. Na watra wenu no e prei. Na watra wenu no e kon, den e kon taki bla bla bla. No, no. Na watra wenu te a waka miti en, ne en asi boi, a taigi en asi boi, luku so, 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 so. Èn na asi boi abi fu opo esi-esi fu du san a taigi en. Bika te yu waka bun kon, dati betekent san den abru e waka kon kba. Dan en waka doro poti ini en futu tapu bam, disi o pasa, disi o pasa, disi no e go doro, leki fa a sani e waka doro, no. Disi e tapu direct dyaso. Ma na dan yu leki asi boi. Èn o meki yu sabi tu taki te yu waka doro miti en, no e kon prei. Daarom mensen, te wan sama e kon na yu, a e kon taigi yu te wan sani san no de, no meki taki yu leki libisama, yu leki konfo. Èn no meki libisma meki yu denki taki te yu abi sowan konfo yu gevaarlijk. Te yu abi disi konfo taki yu o kon so, yu o kon so. Of den kon taigi yu taki yu mus du so, du so, of yu mus gi mi so, yu mus gi mi so. Ma no span, yu o kisi 20.000 man, dati san yu gi mi. No meki a sani dati law yu, èn no bribi san a taigi. Te wan sama taigi taki, efu yu gi mi 20 dala, no span, yu o kisi en 1000, 1000 maal. Te yu yere wan sama e taki sowan sani, yu mus denki èn sabi taki a sma san taigi yu sowan sani, a obiasama disi, a e lei, a e kori yu. Na kori a e kori yu. Èn te wan obiasama e kori wan tra libisama, a no wan bun obiasama. Want te yu waka kon tapu konfo, kori no de ini konfo. Na tru, only soso tru de ini konfo. Soso tru, noti noti. Want yu no kan go kori wan sama ini konfo. Èn dan sama, wan falek sani kan psa nanga sama. A sani dati yu no kan du srefsrefi. Kori no de ini konfo. Èn wan sama e kori yu taki yu e kisi wan watrawenu, ma yu, a watrawenu noiti waka miti yu, èn noiti taigi pe a mati fu en de, na yu skin. Mensen, a wan kori san a sma taigi, èn a wan kori san wan konfo kon sori yu tu. A wan bakru kon poti so, a wan bakru kon sori yu wan kon kori. Want mensen, san mi o taki, toch, na wan sani san un mus de voorzichtig, te yu kon tapu konfo, te yu kon tapu watrawenu, omdati na konfo disi, a no wan konfo san o bari tapu feifi sma ini a pranasi, of feifi ini wan famiri abi feifi fu den. O de wan konfo san yusrefi te a waka miti yu, a fosten yu o bari kande ini sribi, èn dyompo ini yu sribi, èn lon pe yu si en. Omdati a no taki a fasi fu a ogri of fasi fu a de, ma ini yu libi, leki libisama, leki konfo, yu noiti si wan weti sneki anga bun redi ai. Toch, a man ai a no tyin, a man bigi, dan a redi. Efu yu si faya, te yu bron faya, dan a faya redi so. A no taki geel sani so, redi, bun redi. Dan moro furu a neti yu e si en. Dan yu si wan redi sani e luku yu so. Wi waka miti en, dan a sori ensrefi so. Mensen, yu o frede. Mi srefi o frede, mensen. Iya, yu dan. Èn mi o taigi wan sani. Eerlijk gezegd, tru. Mi si en kaba. Ma mi si en leki wan vision, leki wan, mi si en leki wan sama gi wan tori fu en. A no gi wan sama gi wan tori. Wan sama e bari tapu wan sama. Dan di a sma e taigi mi, dan mi si en. Toch? Mi si en. Taki, uf. Dan mensen, dan te yu si, yu leki asiboi si ensrefi. Toch mensen, wan mi o taigi unu, leki fa mi taki. Wan watrawenu no go sori ini obiaman ensrefi. Yu mus de na fasi. Yu mus hanka na fa. Yu mus de a bangi na fa. Dan o meki yu si en. Dan te yu si en, toch, dati na kande a laste leisi yu si en, yu no si en noiti moro. En asiboi o si en na yu fa srefi. Dan kande dati na a laste leisi, yu no si en moro. Dan eerste leisi nomo, dati yu no si en moro leki fa a e luku. O sori en furu now leki wan libisama. Ma a wani meki yu si en leki fa a de. A no ala konfo e sori ensrefi. So wan sma aksi mi efu ala konfo e sori ensrefi. Nee, mensen. Moro furu konfo e waka miti yu. Konfo no e sori ensrefi lala lala. A no alamala, mi no e taki den no e du, ma no alamala. Moro furu den e sori densrefi leki libisama. Leki omu, yu p'pa, yu m'ma, yu sisa, wan bun mati fu yu. Toch, a so den sori densrefi. So den sortu den kan kon sori densrefi. Lala, a Kromanti, a Opete, Na Apuku. Yu abi moro, yu abi a Papa Gado. Den kon sori densrefi lala. Na dyaini, ma no alamala. E duru ati sonten. Den kon sori densrefi, bika den sori densrefi leki fa den de srefi. Kande yu law, kande yu lon. Èn a lon san yu lon yu fadon. Mensen, daarom mi e taigi unu eerlijk. Sonten, sonten ala sani bun fu si. Ma sonten, sonten ala sani no bun fu si. Sonten, sonten ala nyan no bun fu nyan. Sonten, sonten ala taki no bun fu taki. Un ferstan? Daarom mi e taigi un tide, a program disi a kon fu na wi sani èn a topic ben de Watra Wenu, Barinya anga Seimermin, a heri dri moksi sani na wan sani, na Watra Wenu. Dati un mus sabi èn fa yu kan sabi efu wan Watra Wenu e kon na yu, e go. Yu mus abi na Watra Wenu marki. Solanga yu no abi en, yu kan taki bai bai. Yu kan taki a wan law. Èn dati na ben sabi tide tu. Tide pas mi kon sabi taki a abi wan marki. Un ferstan? Te un e sidon leri bangi, mi leki obiaman e sidon leri bangi leki unu tu. Bika ala dei, ala yuru, mi de a leri bangi. Leki fa un de a leri bangi, a so mi de. No e gafa, mi e gafa gi a obia fu mi, mi e gafa gi a nana tata. Ma no e gafa gi a yorka fu mi, no. Bika yorka, yorka, sonten den lei, sonten den de tru. Èn sonten den kan poti yu na fuka. Ma na yu Yu abi fu waka na a fasi fa yu wani a yorka fu yu waka, mensen. A daarom un sabi leki san mi o gi un tide taki, un bribi tapu yu yorka nanga den konfo fu yu. Bribi tapu nana tata. Bribi taki yu a konfo, yu a no libisama. Yu a konfo. Un ferstan? Èn solanga yu abi na dati ini yu koko, taki yu a libisama. No, taki yu a no libisama, ma yu a konfo. Yu a yorka nanga konfo, buba na buba. Solanga yu abi a bribi dati ini yu, èn yu e bribi 100% tapu disi sani. Mensen, mi no taki no fu meti maka pasi. Bika maka de altijd tapu pasi, maka de altijd. Ma yu o feti den. Èn altijd yu o wini. Bika yu e bribi na yusrefi. Yu e bribi tapu a nana tata. Yu e bribi taki yu a konfo. Dan mensen, ala sani o go switi. Èn dan tide, leki fa mi doro dyaso, mi e bari odi nasta. Brada, sisa, fa fu yu. Alamala dape san mi no man kari nen, un alamala dape odi, odi. Tapu Facebook mensen, mi e bari un alamala odi tapu a dei disi. Èn mi e taigi un grani lespeki fasi, di un teki a ten tide fu kon arki mi. Èn a ben de tu wiki langa san mi no kon, mensen. A mi howpu èn mi sabi na pisi tori disi san mi tyari kon opo un ai èn un kan waka, waka, waka go suku abra na tori disi san mi taki efu a sa de. Èn Mi no sabi efu mi kan feni wan sma, abi wan sma san, nee, a tori dati mi no mag taki, a Watra Wenu marki, dati mi no mag taki. Mi kon bij even beste, mi no mag taki a sani dati. Dati na a libisama en wan sabi na a marki dati. Èn mi no mag taki pe a marki de, a marki de ala so presi na ini a buba. Na tapu a buba kon poti en so, mensen. Maar un no bruya. A no ala nyan bun nyan. A no ala taki no bun fu taki, mensen. Ma mi e taki lala, ma den sani disi na konfo anga en asiboi wan mag sabi a tori disi, mensen. Daarom mi e taigi un, mensen. Bribi tapu yusrefi, lobi yusrefi. Èn tan tapu a pasi san nana tata wani meki yu waka. Mensen, un alamala tapu Facebook, un alamala tapu YouTube, un alamala tapu Radio Goya Konfo. Mi e bari un odi. Efu un abi iniwan sani, un seni kon gi mi san un wani mi taki, leki fa a brada disi seni a pisi tori disi, san a wani mi taki, Trawan wiki mi abi wan trawan baka san wan brada aksi mi fu taki en mi o tyari dati kon baka. Bika wi go luku san a wani mi taki, mensen. Ma mensen, disi ben de wan moi topic. Èn mi e bari un alamala odi èn mi e gi un lespeki te na nana te na tata. Èn gi un den konfo fu unu lespeki te na nana te na tata. Den konfo sama, mi e bari un odi, èn mi e bari, mi e taki un teki a dei tide, èn mi na Gino Vient, obiaman Gino Vient, èn mi e taki ini a nen fu nana, ini a nen fu tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mensen, odi, odi, èn mi e wensi un alamala wan bun sonde tide, èn mi e bari odi, odi, odi.